Nyoe tanyong ilôn dilée, bak kantor inoe taduek. Manyang phon lôn lakée meu'ah lé, bunoe ka teulat bacut lôn jak keunoe. Nah, halangan bacut bunoe. Padahai ka awai rencana bak awai ti bunoe. Pertanyaan meunan kan, jadi jinoe kan le kata-kata lam bahasa Aceh, tapi nyang kayém tangui nyan dalam elektronik, lam HP. Ya. Jadi na kata-kata nyan peue takheun narit, tu narit nyang hana lom na, jareueng that. Tu meunyoe lagée kamoe diskusi, ka padub buleuen ka hana putôh-putôh. Download tu. Download. Nyan kan bahasa Inggris. Ya. Meunyoe di bahasa Indonesia, kalau di Gantoro jeuet keu unduh. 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 Asai jih tang na ureuëng peugah bahasa Jawa. Arti lam bahasa Aceh peuet tu na. Jadi memang nyan mungkin harus ahli that bahasa baru muphom mungkin. Cuman tinggal meunoe. Miseue tacok ju bahasa Inggris, tapeutamong ju lam bahasa Aceh. Ya. Nyoe peureulée deuk, na nyang baru nyoe dipakai kata-kata beu-HP ngon bahasa Aceh miseue. Ya. Atau tangui kata-kata nyang awai. Ya. Taseubaru, maksudnya. Ya. Tapi harus taperkenalkan kembali, miseue lagée bahasa Indonesia unduh. Ya. Bukan 2-3 thon nyang ka likot hana tateupeue kata-kata nyan. Ya. Nyoe ka dipopulerkan ka geuteupeue ureuëng unduh. Ya. Kira-kira kiban nyang leubeh gét? Untuk tatuléh lam Jawoe. Tatuléh lam Jawoe nyoe cit, nyan lam Latin ti nyoe cit, ndeuek meunyoe kamoe pat, kiban takheun download, mesti tacok ju nyang bahasa Inggris nyan. Berarti tatuléh ngon Jawoe, dal, we, nun, lam, we. Ya, tapi dal mesti. Payah tapeugah kaedah kembali lagée nyan, Pak. Kaedah menulis Inggris dalam Indonesia, baru tapeugah kaedah kembali. Nah. Nyoe taadopsi ju, ya, ada. Nyan dalam Arab Melayu nyang asli, nyang na huruf khas Aceh, C, apa? C, apa lah? C, G, ga, ga, nga, nya. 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 Ca. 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 P, pa, P hana. Pa. Pa. Limong boh. Nak lam buku lôn. Dan P hana. Sehingga P nyan meunyoe awai-awai, buku, masa laén mantong, peue keuh pasal, teutap fa, fa mantong. Ngon fa. Fa. Atau vitamin dengan V, ngon fa jih pakai. Atau provinsi dengan fa jih pakai. Sehingga lôn peugah lé lôn lam buku nyan, lam buku nyan provinsi, buku Pak, apa? Pak Bahtiar, Pak kepala dinas pendidikan awai. Pak Anas. Anas. Nyang sigohlom nyan. Bahtiar. Pak Bahtiar. Sigohlom nyan sunan Pak. Nyang Bubon Jaya. Soe nyang Bubon Jaya tu? Amri. Mukhtar, apa nama? Pak Mukhtar. Sofian, Sofian. Sofian. Sofian Mukhtar. Sofian Mukhtar. Lé lôn peugah buku lé lôn untuk MIN dan SD, lhée boh jilid nyan, lôn peubloe bak toko buku nyan. Troh ibu-ibu. Nyoe soe peugah P lhée, fa lhée boh titék? Nyoe soe peugah P lhée nyan na titék lhée miyueb? Nah, meudawa ngon Pak Mukhtar nyan. Nah, peusan lôn, lôn mé kitab jameun. Masa nyan na buku kitab bak Tarmizi, bak lôn baca siat. Lembar kitab nyan. Nyoe nyan, tulisan Syekh Nuruddin Ar-Raniri. P titék lhée geuboh. Peue masa laén nyan ka ituléh lé ureuëng Medan. Hana ituléh lé P, hana, nyoe ata ureuëng Aceh asli nyoe. Nyoe ata asli lôn angkat keu permukaan. Man P nyoe hana. Nyoe P lôn sinan, fa titék watée bulu titék nyoe gabungan dari fa dan ba. Antara fa dan ba. Ka lôn cetak, ka lôn peugét kembali. Terpaksa tapeugét kembali karena kebutuhan zaman. Ya. Ya. Meunan cit bahasa Inggris bila geutanyoe ingin tameukeunong tuléh istilah-istilah bahasa Inggris dalam Arab Melayu, payah tapeugét kaedah-kaedah jih lé. Dan kaedah-kaedah nyoe harus taangkat cit dari naskah-naskah lama. Brat buet. Brat buet.